Mogatu a dumelle ke sa teba le wena mo dibeng ba maikutlo ke na le ke khutsa ho ikgetha yona sa phukudi bina ka khitla so fela prof semo se buwe ke nna ka matsosa ja ka pelo ha se thola ka betla sona go tse bo go la theosa ka methambo wa tswa ka melo le ntisa mmoko ke sa tsaya go ikela wena mogatu o mo sotlana ba thotse ya twa ngwana mo Afrika o pale service o franteng sa go direka mafafatsana mpa e ka re sete sa le jaka le temo kela nene helo maswa mo tota ka ka ni ba gona ba motsetsi e ba le tshimo be sa ka ngwana mataung ya di bla teng ke malentana o thewa raka di tsetsuwa ka letlalo o monna mo mosu me ha e sa tisa tempa style ke fapane go ke tlameya ya motho ke re kha maswa ha ke ya bonela ho butla ba ngwana mo Afrika bo feto se motsi a le mantsi bu me kwalera wa bona ka letsatsi ka se misile bapa ya ka le phama le ya mahlontsa menga la batho ba sa diditse ba mona ba uta makai le mathisa phedisa banni wa bona ka palesa tshipeng la tshitshini ka hotela ba lohinga le di kera ntse le mo bunyi ka mafuela tsa tla di watla di ke mama tso bona mmantwane le gatola nnete re gaole ke difeng mo hloka kudi ko wena o tsitse nya seng khana le wena ke se di ya ke kgethetse wena le habo mo shebetse botadi pelunya di thaba di ka ba mo tsatsa maka fe kana ke shaba kwana ke tswa thaba tsi bona fanela mahung ka so le bana ke tla le bana magaba khathetse le hanga tsa maga mi pya pya tentse tshileng ka so le bana o na le o le ha o tsaye mane le tsifeng sa ka ngwana matebele nna le wena ka mo lowe sa go tsana ka phukuna tseo e tsa di go mo ha di ke dila nna he tswana le tene ha e go fapanya maboja ke moshilo wa maoba le maoba kwa mo no wa lo maho ke sepela manu